Halo guys, kali ini kita akan tambah penyimpanan untuk laptop Axio MyBook Hype 5. Langsung kita gas oprek guys. Pertama lepas casing, terlihat ada satu slot tambahan untuk SSD M2 SATA. Langsung kita pasang guys SSD M2 SATA yang 512 GB. Jangan lupa baut kembali SSD-nya guys. Dan kemudian tutup kembali guys. Sekarang mari kita cek guys. Oke, fix guys. Buat kalian yang ingin upgrade bisa datang ke Republik Komputer.